Swn i'n hoffi meddwl, ella medar ni fyw yn gytun ar y ddaear yma, ond dwi'n meddwl yn eitha ni ddigwydd rwsyd. Ella bod yna well gobaith i ni gael miliwn o siaradwyr Cymraeg erbyn y flwyddyn 2050, dwi'n meddwl, oedd Llywodraeth Cymru wedi addo i ni. Bod yr cyfryngau Saesnig a papurau newydd Lloegr yn dangos chydig bach mwy o barch tuag at yr iaith Gymraeg. A mae ddim hobi ydi o, ond bod o'n ffordd o fyw yn enwedig i bobl fel ni yn Llŷn. Ie, mae hynny'n boen mawr yna i beth sy'n ddigwydd yn y dyfodol hefo'r gwasanaeth iechyd. Dwi'n meddwl yn gyffredinol dros y wlad i gyd mae o weld yn ddrwg. Mae'r dynion ambulans, mae bob dim yn disgyn arnyn nhw. Yn nhw sydd yn gorfod penderfynu, ydych chi ddigon sal i fynd i'r ysbyty? Ta ydych chi yn iawn i aros adra? Swn hoffi meddwl bysa tîm rygbi a pêl-droed merched a dynion Cymru yn ennill am flynyddoedd i ddod. Bersonol o ran Cymraes, ni'n licio gweld bod 'na filiwn o bobl yn medru siarad Cymraeg yn y dyfodol. A ran y blaned ei hun, dwi'n meddwl sy'n dda sy'n ni'n cydweithio efo'n gilydd fel dynol ryw i cael gwarad o'r busnes llygredd a torri lawr ar iwsio gymaint o blastig ac ati i'r genedlaeth i ddod.